Promé di mei, Dia di Obrero. No ta solamente un dia liber, e ta un dia di rekonosementu, di konsenshi i di lucha. Si bo no konosé bo derechinan, bo no por defendé nan. Si bo no por defendé nan, lo bo pèrdè nan. E dia aki ta un dia pa bo konosé bo derechi, selebrá bo derechi i defendé bo derechi. E derechinan no ta ei dor di nan mes. Nan ta reglanan di oro pa e trahadó. E konstrukshon di bo derechinan laboral ta inkebrantabel. Tin kuater pilar. E promé pilar ta dignidat. E di dos pilar ta tempu. E di tres pilar ta balor. I e di kuater pilar ta poder kolektivo. Bo derechinan no ta reglanan un aki un aya. Nan ta forma un struktura diseñá pa protehá bo bida. Trabou ta un derechi basá riba rèspèt apsoluto i igualdat. Derechi number un, E trabou no ta un fabor. Un trahadó no ta pidi fabor. E tin derecho di ser wòrdu respetá, pagá korektamente i tratá ku dignidat. Derechi number shete, Trato igual. Un trato sin diskriminashon pa género, sin diskriminashon pa orígen, koló, idioma òf puesto. Tur trahadó meresé e mesun base di rèspèt mínimo. Bo kantidat di bida no ta negoshabel. Bo deskanso no ta un luho. Bo tin ocho ora pa bo disfrutá di bida, derecho pa bo kuida bo famia sin pèrdè dignidat ni pèrdè bo pan. Bo tin ocho ora pa traha. E idea di ocho ora no a kai fo'i shelu, pero el a wòrdu ganá dor di lucha. Bo tin ocho ora di deskanso. E kurpa mester rekuperá. Deskanso ta un derecho biológiko. Ningun trahadó mester riesga su bida òf su salú pa e pan. Derecho number tres, Bo tin seguridat laboral. Un ambiente di trabou mester por protehá bo integridat. Derecho number kuater, Salario hustu. E salario mester reflehá e trabou i balor berdadero di e peso di e trabou. Un bida sostenibel, un pago hustu i un seguridat pa garantisá sobrevivensia i salú físiko. Un bos di un trahadó no tin forsa. Ora bo uni bo mes, bo por eksigí hustisia i bo ta haña ora ei protekshon legal. Un union ta un instrumento. E lei laboral ta un eskudo kontra e abusu, kontra di mandamentu di kas inhustu i kontra di maltrato. Ban desbaratá kreenshanan ku ta debilitá e trahadó. E mito, Mi ta hasiendo un fabor ora ku nan duna mi òf nan ta hasiendo mi un fabor ora ku nan duna mi trabou. No ta bèrdat. E realidat ta ku e trabou ta un interkambio di balor mutuo, un derecho humano. E mito, Ora mi tuma muchu deskanso, esei ta un señal ku mi ta flo. Esei no ta bèrdat. E realidat ta, e deskanso i vakansi ta nesesidatnan biológiko i derechonan legal. E mito, Si mi organisá mi mes den un sindikato esei lo kousa problema. No ta bèrdat. E realidat ta ku sindikalismo ta un mekanismo legal i strukturá pa garantisá igualdat i balanse. E derechinan laboral ta funshoná manera un ekosistema ku tin relashon ku otro. E promé ta un union sólido, e di dos ta protekshon legal, di tres ta salario i seguridat i kuater ta bienestar. Na Kòrsou awe nos ta disfrutá di hopi derecho òf derechinan ku otronan a lucha p'e. Den hóreka, por ehèmpel, den konstrukshon, den edukashon i den ofisina. Hopi di nos ta disfrutá di e derechonan aki sin sa ken a sakrifiká pa nan pa asina nos por tin nan. Si nos stòp di lucha, e derechinan lo debilitá. E derechinan no ta no ta keda mantené riba nan mes outomátikamente. Nan mester wòrdu rekonosé, nan mester haña supòrt i nan mester tin un akshon kolektivo nan tras. No ta solamente un dia liber, e ta un dia di rekonosementu, di konsenshi i di lucha. Un trahadó informá ta un trahadó ku poder. Promé di mei, Dia di Obrero, konosé, unifiká i defendé. Felis Dia di Obrero! Esaki tabata un mensahe kordial di parti di Practical Labor Consult. Nos ta ei pa bo pa tur bo preguntanan laboral.